Бисмиллах, алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Ассаламу алейкум, құрметті бауырлар. Бүгін бізде 13-ші дәрістің 3-ші бөлімі джим. Хаулаи ихвати ва улаика астиқаи. Мыналар менің бауырларым, ал аналар менің достарым. Ман улаика риджалу тивалу. Анау ұзын бойлы ер адамдар кімдер? Хум атибау мин Америка. Олар Америкадан болған дәрігерлер. Ман улаика нисау. Анау әйелдер кімдер? Хунна уммахату талибати. Олар оқушы қыздардың аналары. Аба уттулаби индал мудири. Оқушылардың әкелері директорде. Аулаика нисау холатуки я Марьяму. Анау әйелдер сенің нағашы тәтелерің бе, я Марьям? Ла хунна аммати. Жоқ, олар менің әке жақтан туысым. Хаулаи атиббау ва улаика мухандисуна. Мыналар дәрігерлер, ал аналар инженерлер. Хаулаи риджалу фуқарау ва улаика агнияу. Мына еркектер кедейлер, ал аналар байлар. Улаика туллабу дуафун. Анау оқушылар әлсіздер. Ман улаика риджалу. Анау ер адамдар кімдер? Хум вузарау. Олар министрлер. تمارين жаттығулар. حاول المبتدأ في كل من الجمل الآتية إلى جمع. Келесі келген барлық сөйлемдерде мубтаданы көпшетірге айналдыр дейді. Мисалун ذلك الرجل مدرس. Анау ер адам оқытушы. أولئك الرجال مدرسون. Анау ер адамдар оқытушылар. Енді осыны көпшеге айналдырамыз. Ман ذلك الفتى. Анау жас жігіт кім? Көпшеге айналдырамыз. Бірден ман أولئك الفتية. من أولئك الفتية. Анау жас жігіттер кімдер? من أولئك الفتية. Келесі. من أين ذلك المدرس. Анау оқытушы қай жақтан? من أين أولئك. ана жақтан مدرس болды, мына жақтан مدرسون. من أين أولئك المدرسون. мына жақта мұның жасырма алиф тұрады арасында. من أين أولئك المدرسون. تلك الفتاة بنت الطبيب. анау қыз дәрігердің қызы. осыны енді أولئك الفتيات بنات الطبيبات. أولئك الفتيات بنات الطبيبات. هذا الطالب من إنجلترا وذلك من فرنسا. мынау оқушы Англиядан, ал анау Франциядан. أنا هؤلاء الطلاب من إنجلترا وأولئك من فرنسا. هؤلاء الطلاب من إنجلترا وأولئك من فرنسا. هؤلاء الطلاب من إنجلترا وأولئك من فرنسا. мына оқушылар Англиядан, ал аналар Франциядан. هذا الطالب من ذلك المهندس مسلم. анау инженер мұсылман ба? أولئك المهندسون مسلمون. أولئك المهندسون مسلمون. келесі. هذه المرأة ممرضة وتلك طبيبة. мына әйел меббибі, ал анау дәрігер. هؤلاء النساء ممرضات وأولئك طبيبات. болма. келесі. من هذا الولد الطويل. мына ұзын бойлы бала кім? من هؤلاء الأولاد الطوال. من هؤلاء الأولاد الطوال. تلك الفتاة الصغيرة أخت حامد. анау кішкентай бойлы қыз Хамидтің қарындасы. енді анау кішкентай бойлы қыздар Хамидтің қарындастары дейміз.
أولئك الفتيات الصغار، أولئك الفتيات الصغار أخوات حامد. أولئك الفتيات الصغار أخوات حامد. تلك المرأة أم الطالبة. أنا أيل وقوش قزن أنسا. عند أولئك النساء أمهات الطالبات ديمس. أولئك النساء أمهات الطالبات. أنا أيدر وقوش قزرنا أنا ورا. ذلك الرجل تاجر كبير من المملكة العربية السعودية. أنا كسا үлкен саудагер Саудия Араб мемлекетінен болған үлкен саудагер, иә. أولئك الرجال تجار كبار من المملكة العربية السعودية болады. أولئك الرجال تجار كبار من المملكة العربية السعودية. كلا السلام نجت من برنشط ويقتضي كلا الشطو. أشر إلى الأسماء الآتية باسم إشارة للبعيد. كلا اسم сөздерге алыста орналасқан нәрселерге арналған сілтеу есімдігімен нұсқа дейді. Алыста орналасқан нәрселерге немесе адамдарға. Залика, тилка, улаика. Залика анау жекеше ертегінде, тилка анау жекеше әйелтегінде. Улаика аналар әйелтегінде, ертегінде көпше екеуі қолданады. Талибун. Залика талибун. Улаика туджарун. Аналар саудагерлер, ана оқушы. Улаика мударрисатун. Аналар оқытушы әйелдер. Тилка табибатун жадидатун. Анау жаңа дәрігер әйел. Улаика уммахату талибати. Аналар оқушы қыздарының аналары. Улаика абау тулаби. Аналар оқушылардың әкелері. Залика фаллахун. Анау фермер. Тилка Мухаммадин. Умму Мухаммадин. Анау Мухаммедтің анасы. Залика садиқи. Анау менің досым. Улаика ахавати. Аналар менің қарындастарым, немесе әпкелерім. Улаика ихвати. Аналар менің бауырларым. Хати жам'ал калиматил атия. Келесі сөздердің көпше түрін бер. Уммун уммахатун. Абун абаун. Имраатун нисаун. عمة عمات ضعيف ضعاف وزير وزراء اسم أسماء. اقرأ واكتب وقع جاني جازدة. أصدقاء دستر. أغنياء بايلار. أقوياء كشتلر قواتلر. أطباء درجلر. فقراء كديلر. زملاء سنتستر. وزراء министрлер. علماء غالمدار غلامалар. Мыналарды жаттап алыңыздар. Бұлар танвин қабылдамайды, тек қана даммаға аяқталады. Асмаул ишарати лил баиди. Алыста орналасқан заттарға немесе адамдарға арналған сілтеу есімдіктері. Ал-муфраду жекеше түрі, ал-жам'у көпше түрі. Залика мана жекеше, тилка жекеше, улаика бұл жама көпше. Ал-музаккар ертегі, المؤنث أيلتك. أولئك يكون يدخلون هذا. ذلك طالب أنا وقوش. تلك طالبات أنا وقوش قص. أولئك طلاب أنا لار وقوشلار. أولئك طالبات أنا لار وقوش قصدار. محمد ذهب. محمد كتة. محمد وحامد وعلي ذهبوا. محمد حامد علي ولار كتة. كبشترة. مريم ذهبت. مريم كتة جيكشترة. مريم وآمنة وفاطمة ذهبنا. أنا مريم أمينة فاطمة كتة. أنا أيلتين كبشترة يتسلك. الكلمات الجديدة جمع سوزر. ضعيف ألسس جمع من كبشترة ضعاف.
Ummahatun jama' mana köpçesi. Abun abaun akiler. Da'ifatun di'afun mana iki yönde kullanılır. Elsiz ayıl teginde. Qawiyyun güçlü, mıhtı, kuvvetli. Aqwiya'u güçlüler, mıhtılar, kuvvetliler köpçesi. Alimun galim, ulema'u galimdar. Osmen 13-nji ders toluğuna ayaqtaldı. Kelesi 14-nji dersi кездескенше. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.